Kros sahka wo chini Probhu le kanda tui dei ko ja se ou. Bini thing ya khe khakchangmo mai ya. Bung sosar yag tongnai rao ba khaphang muhtui klái ye tongja ha, tuikhouhnai Khristo thing thannglai sna. Chá ni mai kroi ja tongnai bu nukhui dei khe se tong ha kros sahka wo. Khaphang ni kau sa ye painai ya, bung sosor moi tongnai rao ba. Bini thing ya khe khakchangmo mai ya. Bung sosar yag tongnai rao ba khaphang muhtui klái ye tongja ha, tuikhouhnai Khristo thing thannglai sna. Khaphang lanchi to se klái ja si ou, khaphang uanama pare si ou. Tau saso naroi ong ya ga ye, sbo tau khouh to ye rom te nung. Bini thing ya khe khakchangmo mai ya. Bung sosar yag tongnai rao ba khaphang muhtui klái ye tongja ha, tuikhouhnai Khristo thing thannglai sna. Sutao leng ong pho chrui rung khamo, bo bini aokchai kthao ha no. Khaphang ni dukho le sarung ja ya, takhu sar yag tongnai rao ba. Bini thing ya khe khakchangmo mai ya. Bung sosar yag tongnai rao ba khaphang muhtui klái ye tongja ha, tuikhouhnai Khristo thing thannglai sna. dei khe ye khakbuh ye kah ye tongnaima zaga ong ya. Himba a samo kplung khe tongmai yag naima zaga sei. Bo zaga le chung naiphai khe, chung uaingsouh ye, chung uaingsouh bor ya khe chung kah ye ongma zaga ong ya. Boro chung naiphai khe Isor jepho waiha le sosa nai khe chung a samo kplung ongma zaga sei. Boro chini khaphang wo chung tui nai na. Bo ye chung boro wo nairuthaoh wo bini mmang no chung nuhsi ya, bung no pho no chung bo ha wo le nuhsi ya, arpho chung joto bung bai malai phi nai sei. Bo khe thani samo Isor chung joto ni sahka wo, akhe bises khe bini ruhnai nouh brouh, khurihih, akhe bsa, Jisu joto ni sahka wo khamsamo bai khakhomo asirbad khlai khe ri ni thou. Prarthana khe nai. Uaingsouhnai Apa Isor Probhu, nini maya, nini hiaomo thaohmai ya ongmo ni baoh ye se Probhu tini yo chung brouh mnusu ha wo bosi 70 ba 40 chung tong ye kaohlai phi ye pho, uchih ha Probhu chung malai phi nai khe ye Probhu nung zai khe sao mi, nung no khakchangmo chung kau sa ou. Tini bo jora wo, tini chung bo phola ong ye thanngnai chini mama, bini mmang no chung ro wo tui ni hing ye chung khenai ou Probhu. Tini bini nouh brouh joto rao khaphang khaguh ye, muhtoi khulai ye, muhtoi krailai ye, kahlai ye tongmo ni jora se, Apa Probhu. Bini nouh brouh joto ni khe ye nini thing yo uaingsouh ou. Nung le Isor khamsangmo rinaiha mi Probhu nung se. Brao ni sahka wo khamsangmo bai khakhomo kplung khe ye Probhu nung riphai di. Tini bini bsa, bini khurihih, achaimo khorimo joto ni sahka wo maya bai khe khakrunglai ye, tini yo bung hingsamo ni khe ye khaphang khaguh nai rao sahka wo bises khe Probhu nung tong ye nung asirbad ri di. Khe tini yo Probhu chungbu bung no nairuhmo deing yo, bini thangmung, bini akol rao Probhu nung samung tangmo rao no Probhu chung nairuh ye, chung nuh ye, nung no se chung chumari chung mari ou. Abo dei Probhu chung pho bung no nairuhmo dei bini akol hammo manthemo rao no Probhu chung pho snung ye, chung pho hinglai mai nai. Tini chini thing yo asamo kplung khe ye, bo ha wo chung malai ya ongphi nang pho, uchih ha chung malai phi nai sei, hingmo chini khaphang wo tong ye, asamo kplung khe chung joto tongphi mai nai khe ye, Probhu nung se chini sahka wo nini phola bai khe sa tang di. Khe tini yo Probhu bini, nini sasro wo nung samo dei, sal ktor sal, table khorang sukuh le Jisu no khathoi ye thoinai rao se skang bahcha nai hingmo ni Probhu, tini bo mmang pho abo sal wo bahcha nai se. Mi chung joto bo no khathoinai rao ong ye asamo kplung khe ong ye, buskang naihoih ye, Probhu chung tonglai mai nai. Probhu nung se chini khathoimo rao wo nung se kraoh khe ye, nini phola bai khe chini samung tang tang ni Probhu nung sai ou. Tini nouh brouh joto ni sahka wo uchih ha ni thing maya phaih ou. Bodei jora wo Probhu nung no khathoimo rao no rimai. Ami Probhu nung se brao ni sahka wo tong ye, tini yo khamsangmo, khakhomo, kplung rimo ni loge wo phola ni phaing mai ye tongmai nai khe ye Probhu nung tong di. Khakchangmo Apa Probhu nung bo jora no chung bai pal tong ye suhkong khe mi. Tini bo sal thoi ha ni Probhu nung chung no nuh ye tui di. Nini uaingsouhmo bai nini khamsangmo khakhomo se joto ni sahka wo tongphai di hing khe se bo prarthana khe Jisu ni mmung bai khe chung sai ou. Khe bo hakho wo bo phola ong ye thanngnai Life Deacon Juliana ni mmang no tini ang Mpha, Bsala akhe Phola Kthar ni mmung wo bo hakho wo toing ou, Bible samo dei, haduri ni se ta ye snamo, abo dei ha wo pherao ma thanngnai hingmo dei yo, bo bini mmang no chung Isor ni yo aisa ye ri ha. Chung houhmo ni khe mukhoih khe ye chung hadu, chung khuisinglai na.